Twierdza, że mam strasznie fajną robotę, bo robię z ludźmi. I tak w sezonie turystycznym, jak żeglownie jeździłam, to spędzałam dużo czasu z dużymi grupami. To były trudne czasy, zresztą te moje odcinki z życia pilota, no to takie niektóre sprawy wyciągam, ale głównie ludziska na handel jeździli, to tam żaden zabytków oglądać nie chciał, a dramaty były na granicach, nie, które są dzisiaj otwarte. No ja są otwarte i też są dramaty, ale chciałam o czymś innym. Te roski też robię z ludźmi i tak przez moje ręce przechodzi statystycznie w ciągu roku, ja to kiedyś rachowałam, około 5000 ludzi. Czyli tak średnio w ciągu tygodnia, może nawet 100. Czasami jest tego więcej. Ten tydzień jak było brachowała, to było 300. Czasami w zimowych miesiącach mało 20. Do czego zmierzam? Się pada, że każdy człowiek to list od Pan-Boczka. Jednego trzeba umieć przeczytać. Ja miałam dzisiaj taki wyjątkowy byzuch tam u nas w muzeum, bo miało przyjść więcej ludzi, ale tak się złożyło, że 2 osoby i one, to tak u nas nie ma, co byście nie myśleli, że 2 osoby przyjdą i będzie wycieczka. I no, że no po prostu wypadło większa grupa, a te przyjechali, byli zapisane, no i wycieczka się odbyła. I my mieli czas tak trochę pogodać. Wiecie, my tam takie różne ziarna pokazujemy, różne schłody. No to, no co ludzie gadają, no może ziarna, no my ich mamy dopiero nauczyć. A miała taką para małżeńską, się podziwą. Pozwoli mi powiedzieć, jak się mianuje. Pozdrowię panie Rafale, pan Rafał Gajdzik. I on się na tym wszystkim znał. Co tam jest, on to wiedział. To ja się pytam, po jakiemu te ziorka są niekere czarne, a on wie, bo tam cukier karmelizuje. Ja go dopiero mam sam jakiegoś piwowara chyba, nie? Po tym ja, to jest miel, on wie. I to tak nie, żeby mądrował, to za rozkiwą godą, że nie, on po prostu wiedział, co ja do niego godą. No ale wiecie, ta ścieżka piwowarska my musieli odrobić, no ale po tym jak my szli na ZOT, i no było 3 razem, nie, ze mną, to by mieli trochę czasu się posprawiać. Ja się strasznie uradowała i ja tak myślę, Kasia, że my to powinny jeszcze zrobić o tym film. Już wam godą po jakim. Jak pamiętacie ten film Zróbmy sobie wnuka, to tam jest taka końcowa sekwencja filmu, że widać ta całka Warszawa z góry i te gospodarstwo od tego głównego bohatera, którego grał Grabowski, je tak dryny w centrum, no to taki był powiedzmy komputerowy miks, nie? Ale ten pan Rafał mi padł, że no oni są z Piekor, ale on jest wychowany na rolnika, mimo że jest geodetą i gospodarka jego ojców i dziadków dokładnie tak wyglądała jak na tym filmie Zróbmy sobie wnuka. Naokoło bloki, wieżowce, a chłop powiedział, tej ziemi nie sprzedał i on tu będzie miał gospodarka. Ponoć ten cały grunt, no tam już się nic nie robi, ale ten grunt i ten teren istnieje. I ja zaczęła słuchać z taką niemałą uciechą, bo wiecie, ludzie w pewnych kręgach kulturowych, ja do tego należa, to one się trzymają tak tradycji, że to jest aż niemożliwe. Ja tak wam nie chcę nigdy gadać, co ja o tej richtig myśla, bo byście mi jeszcze subskrypcję cofli, ale na przykład, żeby się kołocz dobrze udał, do tego trzeba
drzewianym wałkiem melać, a nie tam jakimś mikserem, nie? Ja mam takie przekonania, sam siedzi moja babka na plecach, go do dziołcha nie chodź w galotach, bo to się nie godzi. I jak mi pan Rafał zaczął opowiadać poglądy swoich ojców, tego Mirona, brat Janusza, richtig. I to nie, żeby się śmiała, no richtig, bo synek, no już hop, wychowany od początku, tak jak rolnik, czyli on go do tak, my musieli trowa ścinać kosą, ją umia kosą robić, bo te moje ojce to byli przekonane, słuchajcie, ojce to jest skrót, ojciec, dziadek, rodzina w ogóle. Moje ojce były przekonane, że od takiej kosiarki mechanicznej to krowom nie będzie smakować i zaszkodzi. I ja godą, Boże, jak ja by chciała, żeby pod moim blokiem te pierony, które o 6:01 odpalają te kosiarki i tną ta trawa, choby tam puszcza amazońsko wyrosła, też mieli takie przekonanie, nie? I tak go uważnie słuchał, a on wszystko poradzi. My ojca błagali, co by on przeszł na dojarka mechaniczno, nie, bo to krowy boli, on taki nie pozna, będzie niedobre mleko i on poradzi ten synek doić. I tak mi, wiecie, on sprawił, a ja go tak słuchała z taką uwagą i wyciągała takie wnioski. To jest oczywiście człowiek kształcony, pozwolił mi padać, on jest świetnym geodetą, natomiast co ja sobie pomyślała, wiecie, jakby tak kiedyś był koniec świata, ten richtig, taki koniec świata, bo tak średnio co 2 miesiące mógłby, teraz 24 września miał być, nie? A ja się dowiedziała dopiero 25, także mnie to minęło. To właściwie przetrwają takie ludzie jak my, które coś poradzą robić własnymi rękami, które się orientują po mapie, a nie po GPS-ie, bo jak Wielki Brat wyłączy świat, to nie musi być koniec świata, że ciulnie jakąś bomba, nie? I no, styknie, że wyłączą internet, telefon, strum i woda zakręcą. No to pan Rafał znajdzie źródło, bo ma pracownika, który ze różdżką chodzi, bo się to o to wypytała, ale to już jak schodził na piwo. My będziemy poradzili urychtować chleb. Ktoś mi powie, ja też potrafię, no poradzisz babo z tej mąki, którą tam kupujesz w Auchanie, a nie wiadomo co to za mąka i kto ją melą i na czym, o właśnie. Ale nie, teraz wam poważnie chcę padać, że my się za bardzo poddali, my są takimi niewolnikami takich rozmaitych mechanizmów i nie zdawamy sobie sprawy, że jakby to kiedyś brakło. Wystarczy, że no, zgaśnie światło, nie? Zimą. To mamy zimne kaloryfery, bo pompa nie chodzi. To mamy zarostki, no, szukamy świeczki, nie ma świeczki. Ja jeszcze mam, bo ja pamiętam z komuny, że często no, 20 stopień zasilania i tak godą teraz do takich rozmaitych nauczycieli, które prowadzą rozmaite obozy, takie dla dziecek, co by też były to nie takie ciepanie do rzutku, strzelanie ze łuku, albo nie wiem, chodzenie tam, te szukanie skarbów, no żeby to też były takie obozy, kaj, nie wiem, ta kosa to ja nie wiem, jak się zaczną prać tą kosą, się pochlastają, może kosa odpuśćcie z tego programu, ale takie proste zabawy, czynności, które ja miała wpasowane do mojego dzieciństwa. Ja zrobiła klocki, miała 8 roków, całkiem obiad, że poradziła uważać. Ja wiem, że wy poradzicie, wykręcicie. Stynia, ale te nauczyciele, co z tymi dziećmi jadą, mają 20 lat, czyli urodzili Nie, się końcówka, no ponad 20, no muszą mieć 18 skończone. Urodzili się w końcówka 90 lat, to skąd oni mają to znać? Wiecie, mnie to już jest bardzo wszystko jedno, bo ja jest staro, ja za chwilę przyjdę na tą drugą stronę i przestało mnie to już interesować, obchodzić, nie? Ale tak się nie rozmyśla o tych wszystkich, które
są tak ubezwłasnowolnione, ja też, ja nie godą, że ja nie, ja internet jakby mi się zepsuł, to ja pójdę z larmem i się byda handryczyć, że 6 godzin internetu, że nie miała, Boże, a teraz sobie myślę, jakby kiedyś żyli bez komórek, nie, budki były, idziesz 5 kilometrów, a tam ta słuchawka urwano, nie, i wypróżnione wszystko, no bo tam złotek trzeba było wciepać i tak dalej, i tak dalej. To wam nie chcę truć. I no, zaś to co zwykle, stońcie na chwilę, zastanówcie się, co by było, jakby Wielki Brat wyłączył świat i co wy byście poradzili ogarnąć waszym językiem godą w tym świecie bez tych wszystkich grytów. Czy wy byście poradzili cokolwiek zrobić, żeby przeżyć miesiąc? Bo ja tak się dziwała na tego pana Rafała z coraz to większym podziwem. On miał tak pochytane i on go bo to my tam kiedyś w tych piekarach to były wsie, one się połączyły, to je miasto, ale de facto my są rolnikami, my jeszcze to mamy nauczone we krwi jogodą do i sól ziemi. To jest to. Także to jest tak ku rozwadze, bo